Tyrklands her hefur lokið undirbúningi fyrir hernaðaraðgerðir gegn sveitum Kúrda í Sýrlandi. Ákvörðun Bandaríkjaforseta að flytja á brott herlið á landamærum Sýrlands og Tyrklands virðist hafa greitt götu Tyrkja. Höfuðverkur, geðrænn vandi, ljósfælni og minnistruflanir eru meðal þess sem íþróttakonur glíma við í kjölfar höfuðhöggs og heilahristings samkvæmt nýrri íslenskri rannsókn. Oft verður einnig truflun og hormónastarfsemi líkamans. Fasteignafélagið Upphaf sem stýrt er af Gamma ætti að vera komið fyrir vind eftir að skuldabréfaeigendur samþykktu að taka 1 milljarðs króna lán til að klára 280 íbúðir félagsins. Fornleifa uppgröftur er hafinn í miðri Reykjavík bak við stjórnarráðshúsið. Þar gætu fundist minjar frá upphafi Íslandsbyggðar. Íslenska landsliðið vann 6-0 sigur á léttum í erfiðum aðstæðum ytra nú síðdegis. Ísland stendur vel að vígi í sínum riðli fyrir undankeppni EM 2021. Gott kvöld, við býðumst velvinningar á því við erum lítið eitt og sein, það eru þetta vegna beinnar útsendinga frá landsleiknum við Lettland. Stjórnvöld í Tyrklandi tilkynntu í dag að undirbúningi hernaðaraðgerða gegn hersveitum Kúrda í norðurhluta Tyrklands væri lokið. Árás hefur vofað yfir lengi en ákvörðun Donalds Trumps að flytja bandaríska hermenn á brott virðist hafa gefið Tyrkjum byr undir báða vængi. Þetta er ekki fyrsta sinn sem Bandaríkjaforseti veldur usla með því að tilkynna brotthvarf hermanna frá Sýrlandi. Miðjan desember í fyrra tilkynnti Trump að verki hersins væri lokið þar í landi. Þetta vakti hörð viðbrögð og varð meðal annars til þess að þáverandi varnarmálaráðherra Jim Mattis sagði af sér. Trump dró síðar í land og sagði að herinn færi ekki á brott fyrr en tekist hefði að ráða niðurlögum íslamska ríkisins. I was going to do this 9 months ago. And we were not at 100%, but we were pretty close. Everyone said, can we get to 100%? Now I get to 100%. And they say, well, maybe we could stay longer. I say, well, when do we get out? There's got to be a time we get out. We have to bring our people back home. Kúrdar eru oft sagðir stærsta ríkislausa þjóð í heimi. Áætlað er að þeir séu hátt í 40 milljónir og flestir þeirra búa í Tyrklandi, Írak, Sýrlandi og Íran. Staða Kúrda ólík innan þessara landa en alltaf verið þeir í minni hluta og hafa þurft að þola ofsóknir. Staða þeirra hefur ekki síst verið viðkvæm í Tyrklandi og yfirvöld þar í landi hafa lítið svo á að sjálfstæði þeirra yrði ógn við stöðuleika. Kúrdar í Sýrlandi hafa svo verið einir helstu bandamenn hernaðabandalags bandaríkjamanna gegn hryðjuverkasamtökunum sem kenna sig við íslamskt ríki. Sveitir Kúrda hafa nú yfirráð yfir stóru landsvæði í Sýrlandi sem hefur landamæri að Tyrklandi. Árás Tyrkja á þetta svæði hefur verið yfirvofandi í þó nokkuð tíma. Erdogan Tyrklandsforseti hefur ítrekað lýst því yfir að hann vilji koma upp svokölluð öruggu svæði við landamærin og hefur í hyggju að senda þangað stóran hluta þeirra sýrlensku flóttamanna sem dvelja í Tyrklandi. Ólöf, Tyrklands her, hann í starthólnum, er víst að verður ráðist inn í Sýrland? Já, herrin segist þeim að það alveg tilbúin til þess og þessi innrásin sem kom fram á hann hefur verið lengi í bígerð en hins vegar hefur hvorki verið gefin út tímasetning niður dagsetning sem er svo sem kannski ekki venjan í þessum efnum en alþjóðasamfélagi fylgist grannt með og ekki síst fyrir þær sakir að talsverð stefnubreyting virðist hafa orðið hjá Bandaríkjastjórn í gær. Það kom yfirlýsing frá Hvítahúsinu að nú væru sannarlega bandarískir hermenn að fara frá þessu svæði sem að Tyrkir vilja ráðast inn á. En stefna Bandaríkjaforseta eða Bandaríkjastjórnar, hún er ekki mjög skýr í þessu málum? Nei, það er alveg rétt og í yfirlýsingunni frá Hvíta húsinu í gær kom einmitt fram að nú væri komið að því að Tyrkir ætla að hrinda í framkvæmd sínum áformum í norðurhluta Sýrlands og Bandaríkja her sérst taki ekki þátt né styðji þær aðgerðir en ætla ekki að skipta sér að. Og en síðan greinir Trump frá því á Twitter að ef Tyrkir gera eitthvað sem honum mislíkar, þá ætla hann að gera út af við efnahaginn í Tyrklandi. En máli hefur vakið hörð viðbrögð víða um heim. Já, og áhyggjur fólks meðal annars samflokksmanna Trump á Bandaríkjaþingi snúa meðal annars að því að sameiginlegi óvinur allra, hryðjuverkasamtökin Íslamska ríkið, nái aftur fótfestu í Sýrlandi. Og það til dæmis vegna þess að fjöldi liðsmanna þessara samtaka er enn í haldi Kúrda á þessu svæði og ef það komið til átaka þá geti það hreinlega orðið til þess að þeir slippu úr haldi.
En Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, sagði við okkur í dag að þessi stefnubreyting bandaríkjamanna hafi komið virkilega óvart og hingað til hafi verið gengið út frá því að bandamönnum í þessari baráttu gegn hryðjuverkasamtökunum þeim yrði ekki ógnað og svo var málið einnig til umræðu á Alþingi í dag. Og það vekur athygli að þessi stefnubreyting bandaríkjanna að draga sitt lið frá landamæra hér Sýrlands, hún hefur ekki verið til umræðu á vettvangi Atlantshafsbandalagsins. Þar sem þó ætti væntanlega ræðana. Sömuleiðis vil ég segja það að þessi ákvörðun og þessi hernaður sem Tyrkir hafa boðað í norðanverðu Sýrlandi er einhliða aðgerð af þeirra hálfu en hefur virðist hafa komið mörgum bandalagsþjóðum á óvart. Einar, þið ætlaði að halda áfram með þetta mál? Já, við ætlum að taka aðeins, já, pólitíkina að halda áfram með þetta. Þau koma hingað Sigríður Andersen, formaður utanríkismálanefndar og Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar. Hann kallaði eftir því að í dag að Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, kæmi á fund utanríkismálanefndar til þess að já, bara ræða afstöðu Íslendinga í þessari atburðarás allri og svo náttúrulega langum með hans að ræða það hvaða viðhorf þingmennirnir hafa til þess að byggja varnar samstarf Íslendinga við Bandaríkin þar sem að forsetinn er náttúrulega vægast þetta óútreiknanlegur. Já, tekur eina stefni í dag og aðra morgun. Já. Takk fyrir það. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag karlmann á 60-aldri til 7 ára fangelsisvistar fyrir að nauðga syni sínum og brjóta gegn honum með öðrum hætti. Brotin framdi maðurinn ítrekkað á árunum 1996 til 2003 þegar drengurinn var 5 til 11 ára. Maðurinn neitaði sök en dómurinn taldi málatilbúinn að hans ótrúverðugan. Dómurinn segir manninn hafa brotið á drengnum í skjóli trúnaðartraust sem ríkti milli þeirra og hann eigi sér engar málsbætur. Mörg hundruð íslenskar íþróttakonur glíma við afleiðingar allt frá minnisleysi og kvíða til hormónaraskana í kjölfar heilahristings. Ný íslensk rannsók leiði þetta í ljós. Þeir sem fylgjast með íþróttum hafa að líkindum ítrekkað sig svona atvik í sumar. Færri vita hverjar afleiðingarnar geta verið. Slæmt höfuðhögg þar sem að Madalena Anna... Höfuverkur, geðrænir erfiðleikar, ljósfælni, erfiðleikar með minni, skipuleika sig og svo framvegis. Það eru svona fyrstu afleiðingar í þessu sem að koma kannski bara nokkrum vikum, jafnvel strax, eftir heilahristing. En svo geta verið langtíma afleiðingar sem koma bara ekkit fyrir en kannski árum, mögulega áratugum eftir þessu högg. Hafrún hefur ásamt hópi íslenskra vísindamanna rannsakað íþróttakonur sem hafa fengið heilahristing, sem hefur bæði andlegar og líkamlegar afleiðingar. Fjallað verður þetta í kveik í kvöld. Meðal annars kemur í ljós að hormónastarf sem við líkamans getur farið úr skorðum. Og við vitum að það þarf ekki alvarlegan höfuðáverka til að geta fengið heilahristingsbilun. Meira sé að vægur heila höfuðáverki með heilahristingi getur fengið heiladingusbilun. Þannig að spurningin er sko af hverju er það svoleiðis. Og hér kemur Kristín Erna. Rannsóknin beindist einungis að íþróttakonum og fjöldi þeirra sem glímdi við alvarlegar afleiðingar kom vísindamönnunum á óvart. Það tóku fleiri þátt en við byggumst við og það eru fleiri sem við þurftum að kalla inn í viðtöl en við byggumst við. Og það eru fleiri sem við þurfum að skoða ítarlega af því það er eitthvað þarf að slá út eins og við segjum á okkurum breytum. Eru sem sagt óeðlileg skor. Sex jarðskjálftar hafa mælst í Heklu síðan nótt. Veðurstofan lét almannavarnir og Isavia vita í morgun að þar væri aukin virkni. Skjálftarnir voru allir litlir, flestir innan við einna stærð, en óvenjulegt er að svo margir skjálftar mælist þarna svo skömmum tíma. Kristín Jónsdóttir, fagstjóri jarðvár hjá Veðurstofunni, segir að þarna sé einhver smá óstöðuleiki sem sérfræðingar hafi ekki miklar áhyggjur af eins og standi. Næmni mælanets kringum Heklu hefur aukist undanfarið ár og nú er hægt að sjá mun minni og fleiri skjálfta en áður. Þetta er mikilvægt skref í vöktun Heklu og getur vonandi lykt viðbragðstíman sem var stuttur í undanförnum gosum. Síðast gaus í Heklu árið 2000. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, mælti nú fyrir stundu fyrir frumvarpi sínu bætur til þeirra sem voru sýknaðir í Guðmundar Geirfinnsmálunum. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Hefur eitthvað nýtt komið fram, Sigríður Dögg?
Já, það kom fram í máli Katrínar í fyrir dag, fyrir stundu, að verði þetta frumvarp samþykkt muni það hafa áhrif á málflutning setts ríkislögmanns í málinu. Nú greinagerð hans vakti mikil viðbrögð í samfélaginu þegar í henni kom fram að ríkið væri fara fram á sýknu í bótamáli Guðjóns Skarphéðinssonar gegn ríkinu. En Katrín, verður þetta til þess eða þýðir þetta að greinagerð ríkislögmanns verði dregin til baka? Já, eins og kom fram í mínu máli þá er ekki málflutningur í þessu máli fyrir en í fyrsta lagi áramót og það liggur auðvitað fyrir að ef Alþingi gengur frá þessu frumvarpi sem lögum þá hefur það áhrif á þann málflutning eðli mál samkvæmt. Því með þessu frumvarpi er verið að viðurkenna klárlega bóta skyldu stjórnvalda gagnvart öllum þessum aðilum. Það sem hefur kannski mest verið rætt hér í þinginu, það sem hefur er hvort að þörf sé á slíku frumvarpi en það var eindregið mat okkar og mitt sem legg þetta fram eftir ítarlegt samtal í mínu ráðuneyti að það sé mjög mikilvægt að tryggja með lögum að aðstandendur fyrir sakborninga sem eru látnir njóti sambærilegs réttar og fyrir sakborningar sem enn er á lífi. Verður þá sett fram ný greinagerð í þessu máli Guðjóns? Nú er þetta frumvarp það sem er til umræðu hér og nú. Ég hef farið yfir efnisatriði þess með settum ríkislögmanni og eins og ég sagði hér áðan að sjálfsögðu mun þetta hafa áhrif á það mál. Það kemur bara í ljós og málflutningur í því er ekki fyrir en eins og ég segi eftir áramót. En nú er þetta stóra máli hvernig Alþingi tekur þessu máli og það er ljóst að það er ýmislegt rætt það hér uppi. En ég legg á það áherslu að þetta frumvarp sýnir skýran vilja stjórnvalda til þess að sýna yfirbót fyrir það ranglæti sem sannanlega var frammið hér fyrir áratugum en leið að tryggja jafna stöðu allra þeirra sem þar komu að því og voru undir í dómi hæstaréttar frá því fyrra. Takk fyrir þetta. Og eins og við heyrðum þá verður áfram rætt þetta mál hér á Alþingi í kvöld. Já, takk fyrir það. Skuldabréfa eigendur í fasteignafélaginu Upphafi sem í miklum krókum samþykktu í dag nauðsynlega breytingar til að hægt sé að taka 1 milljarðs króna lán til að klára og síðan selja 100 íbúða félagsins. Fulltrúar skuldabréfaeigenda mættu til fundar í húsi Gamma við Garðastræti fyrir hádegi. Þeir höfðu í vor tekið þátt í skuldabréfaútboði fyrir 2,7 milljarða króna. Á fundinum voru samþykktar skilmálabreytingar á skuldum félagsins sem eru nauðsynlegar til að ljúka viðbótar fjármögnun með 9,1 milljarðs króna skuldabréfi, segir í fréttatilkynningu. Vextirnir verða meðal annars lækkaður tæp 10% og afborgunum frestað. Mikið í húfi eða 277 íbúðir sem Upphaf er með í byggingu og er áætlað að öllum framkvæmdum við þær verði lokið á næsta ári. Nýjir stjórnendur Gamma hafa gert áætlun sem miðar að því að tryggja tekjur af íbúðasölu og hámarka virði eigna. Samlagshlutafélaginu Upphafi er stýrt af Novus sjóði Gamma, eigið því að sjóðsins hefur rýrnað 99%. Fjármála eftirliti var upplýst stöðu sjóðsins og stjórn Gamma hefur ráðið endurskoðuna fyrirtækið Grant Thornton til að gera óháð mat á Novus og Upphafi. Haft eftir Mána Atlasinni forstjóra Gamma að kappkostað verði að reka smiðshöggið á endurskipulagningu félagsins sem fyrst og komast til botts í því hvað það hefur farið úrskeiðis. Maður á fertugsaldri hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald grunaður tilraun til manndráps. Hann er sakaður mjög grófa líkamsárás og kynferðisofbeldi gegn unnusti sinni í gær. Frá þessu var greint í fréttum Stöðvar 2 í kvöld. Konan var færð alvarlega slösuð á sjúkrahús. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni og höfuðborgarsvæðinu gerðist þetta í vesturhluta Reykjavíkur. Maðurinn var hvergi sjáanlegur þegar lögregla kom á vettvang en hann var handtekinn síðar eftir leit í íbúð annars staðar í borginni. Héraðsdómur Reykjavíkur úrskurðaði manninn í gæsluvarðhald til 18. október. Forráðamenn heimsminjaskrár UNESCO hafa óskað eftir upplýsingum frá Þingvallanefnd köfunarþjónustu í gjánni Silfru og endurbætur á Þingvallavegi til að meta hvort þetta samrýmist skilyrðum stofnunarinnar. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður í þjóðgarðinum. Hólmfríður. Já, sá sem að kvartaði yfir köfunarstarfseminni hér við Silfru, taldi að henni fylgdi ómikið rask. Já, er það svo, Einar þjóðgarðsvörður? Já, það, köfun hér í þjóðgarðinum, hún hérna bundin við Silfru og Davíðsgjá hérna austar og það hér við Silfru þar sem að við höfum farið í ákveðna innviða uppbyggingu en hún í sjálfu sér, getum að sagt, hóstend miða við aðra staði í þjóðgarðinum. Við erum á stíg hérna, það er þetta gamalt bílastæði sem nýtt og við erum með niðurstíg og uppstíg og ofan í Silfru. Það er rauninni það rask sem er hér á landi. En það má kannski taka það fram að allri innviða uppbyggingu fyrir ferðaþjónustu, hvar sem hún er, henni fylgir
inngrip og rask. Þannig að ég tel að hér sé í rauninni tal sko, frekar svona hófstend uppbygging. En ef að UNESCO kemst að þeirri niðurstöðu að þessi köfunarstarf sem við eigi ekki hér heima, verður hún þá bönnuð? Sko, ég vil ekkert segja það að þessara stundu hvert þetta fer. Við munum bara svara þessu bréfi mjög skýrt og skilmerkilega og ég tel að með góðum skýringum þá munið þið nú svona fá heilda mynda starfseminni hérna. Og í raun og veru er ýmislegt sem að er svona, við höfum verið að vinna að, við erum að fara í deiliskipulagsvinnu sem að tekur á þessu, við erum komið atvinnustefnu sem er líkjetur sett skýrari skilyrði fyrir starfsemi hérna, ásamt því að við erum búin að vinna mjög góða burðaþol skýrslu fyrir starfsemina, þannig að ég tel að við séum með margt gott sem við getum kynnt fyrir þeim. Takk fyrir þetta Einar og með þessum orðum þá látum við svo lokið hérna frá Þingvöllum. Já, takk fyrir það. Ólík sjónarmið komu fram á fundi atvinnuveganefndar Alþingis í morgun útflutning á óunum fiski. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segir að það þurfi að fara sérstaklega yfir það að fiskur sé seldur úr landi án uppboðs. Atvinnuveganefnd efndi til opins fundar með fulltrúum ýmissa samtaka sjávarútvegsins samfélagsleg og efnahagsleg áhrif á Ísland af útflutningi á óunum fiski í gámum. Sjónarmið samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi stangaðist á við sjónarmið hinna sem segja að tilfærsla hafi orðið í greininni með aukinni tæknibyltingu. Útflutningur á óunum fiski er mjög sveiflukenndur. Þannig að ég held að ef við horfum á söguna þá er svo sem ekkert, það er ekkert nýtt undir sólinu, það er ekkert nýtt að gerast í þessum efnum sem að kallar á einhverja sérstakar aðgerðir í rauninni. Í fréttum okkar í gær kom fram að útflutningur á óunum fiski hlaupi á 55.000 tonnum í ár. Samtök fiskframleiðenda og útflytjenda telja það samsvara 500 störfum. Sjávarútvegsráðherra taldi ekki ástæðu til að bregðast við því. Okkur í verkalýðshreyfingunni er brugðið yfir áhugaleysi ráðherra. Það er mikið áhyggjuefni. Framkvæmdastjóri fiskmarkaðar Suðurnesja talaði brotalamir vegna þess að hluti aflans sé seldur á fiskmörkuðum án þess að hann fari á uppboð. Og hugsanlega þarf að endurskoða lög og reglur fiskmarkaði sem að við höfum alveg kallað eftir við ráðuneytið en ef nú svona verið ykkur tregða þar að það sé gert. Og ég vil bara sé bara hert á því að þessi fiskur, hann sé hérna unninn á Íslandi eða þá að þessi fiskur sem er að fara óunninn úr landi, að hann fari í gegnum íslenska markaði þannig að fiskustu fyrirtæki í Íslandi geti búið í fiski. Og það kom fram að á fiskmörkuðum er bein viðskipti við ellend aðeina. Mér finnst það mjög óeðlegt og það þurfur að skoða það sérstaklega. Kanadíski vísindamaðurinn James Peebles og svisslendingarnir Michel Mayor og Didier Queloz fá Nóbelsverðlaunin í eðlisfræði ár. Þeir fá verðlaunin fyrir framlag sitt til að auka skilning manna á eðli og þróun alheimsins og einnig fyrir að uppgötta plánetu og brautum fjarlæga stjörnu. Fulltrúar akademíunar byrjuðu tilkynningu sína á tilvísunni í sjónvarpsþáttaröðina Big Bang Theory og sögðust vonast til að persónu þáttana væru ánægðar með útnefninguna. Verðlaunahafarnir voru í það minnsta ánægðar með tíðindi dagsins. Frankly, I was not expecting this at all this morning. The morning started very badly. I got a problem with my bike and yesterday I hold a flat tire. It's just amazing what's going on today. Fornleifa uppgröftur hófst á einum fjölfarnasta stað landsins stjórnarráðsreitnum í Reykjavík fyrir hálfum mánuði. Þegar hafa komið í ljós leirbrot en þessir vænst að minjar frá elstu tíð Íslandsbyggðar komið í ljós. Hann er áberandi blái veggurinn sem reisin er við bankastrætið með upplýsingum uppgröftin og nýju bygginguna sem á að reisa bak við stjórnarráðshúsið og á að hýsa hluta af starfsemi forsætisráðuneytisins. Þar eru líka gluggar svo hægt sé að fylgjast með fornleifafræðingum að störfum. Við eigum nú vona að finna merki og ummerki kannski 25-30 byggingar. Af því að samkvæmt heimildum að þá stóðu hér allmörg hús á 18. og 19. öld. Svo hafa einnig fyndist leifar af eldra mannvirki hér undir stjórnarráðinu þegar það var tekið gegn 1998. Þá fundist leifar af byggingu sem var með gjóskulagi frá 1226. Þannig að það er ekkit ólíklegt að komi líka minnar frá elstu tíð. Ágætis heimildir eru til reitin eins og byggingarúttektir á húsunum þar frá 1854. Byrja var að byggja stjórnarráðshúsi 1765 og þá var það tukthús. Hér er náttúrulega svo rík saga og sem segir okkur svo margt og við erum bara ætlum að reyna að skrásetta hann eins vel bæði með heimildirnar og svo fornminjar. En það sem að kannski minn koma óvart og það er það sem að er frá Arnarhólslandinu sjálfu. Nýsti hluti lóðarinnar tilheyrði Arnarhólslandi og í uppgreftir í 1993 komi ljós minjar frá elstu tíð, þannig á reiknum gætu komið ljós útihús eða stærri byggingar frá þeim tíma. Maður býst við svona flestu, sérstaklega á þessum stað,
en ég hef oft fengið spurninguna hvort maður muni finna svona kannski fangakúlu eða keðjur eða eitthvað. En ég veit lítið með það, en það eru þegar komnir áhugaverði gripir frá 18. og 19. öld. Hvaða gripir eru það? Það er mjög mikið, bara brotið leirker og gler, lyfjaklaus, viður og mikið að tilhögnu grjóti sem að menn hafa reist hér í grunna á byggingum og fleira. Fyrri áfanga uppgraftarins, Bankastrætismegin, líkur í janúar og seinni áfanga nær bílastæðunum og Hverfisgötu fyrir næsta haust. Óður til sjálfsmynda er hugmyndin á bak við nýja sýningu sem var opnuð í Brussel á dögunum. Sýningin er hönnuð eftir bandarísku hugmynd. Hún er ekki síst ætluð virkum notendum samskiptamiðilsins Instagram, en þar er hægt að taka sjálfsmyndir í 30 ólíkum aðstæðum sem eru allar myndrænar. Boðsgestir á opnun sýningarinnar voru áhrifavaldar, fólk sem að notar Instagram mikið og er með marga fylgjendur. Certaines audiences et donc ça intéresse les marques. Par exemple, Smile Safari qui m'invite aujourd'hui, ils savent que mes 4300 abonnés habitent à Bruxelles et qu'en faisant du contenu pour eux, ben, je vais toucher une certaine cible qui va être intéressée par venir ici potentiellement. Norðlæg átt verður ríkjandi fram á helgina að minnsta kosti og kólnar því smá saman á næstu dögum. Rigning er í kortunum fyrir láglendi, norðan og austanlands, segir Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur. Hann segir viðbúið að snjói til fjalla frá með morgundeginum. Sunnan og vestalands verði úrkomi lítið og bjart viður á köflum. Theodór fer nánari við verið að loknum íþróttum. Edda Sif Pálsdóttir sér þær í kvöld og þar ber þetta hæst. Við förum yfir leik Íslands og Lettlands í undankeppni EM kvenna í fótbolta. Íslenska liðið vann stórsigur 6-0 ytra við erfiðar aðstæður og er nú taplaust í riðlinum eins og það sænska. Við heyrum í stelpunum okkar. Við hittum líka strákan okkar, Emil Hallfreðsson sem er án félags, lætur umræðu veru hans í hópnum ekki fara í taugarnar á sér. Og svo förum við yfir atburði dagsins á HM í fimmleikum sem stendur yfir í Þýskalandi. Helstu atriði fréttana í kvöld. Tyrklandsher hefur lokið undirbúningi fyrir hernaðaraðgerði gegn sveitum Kúrda í Sýrlandi. Ákvörðun Bandaríkjaforseta að flytja á brott herlið á landamærum Sýrlands og Tyrklands virðist hafa greitt götu Tyrkja. Höfuðverkur, geðrænn vandi, ljósfælni og minnistruflanir eru meðal þess sem íþróttakonur glíma við eftir höfuðhögg og heilahristing, samkvæmt nýrri íslenskri rannsókn. Oft verður einnig truflun á hormónastarfsemi líkamans. Fasteignafélagið Upphaf sem stýrtir af Gamma ætti að vera komið fyrir vind eftir að skuldabréfaeigendur samþykktu að taka 1 milljarðs króna lán til að klára 280 íbúðir félagsins. Fornleifa uppgröftur er hafin í miðri Reykjavík bak við stjórnarráðshúsið. Þar gætu fundist minjar frá Upphafi Íslandsbyggðar. Þessum fréttatíma er að ljúka, næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við ætlum að minna ykkur á það, innaferðin en að vefurinn okkar, hann sefur aldrei, hann vakir allan sólarhringinn og er uppfærður alltaf. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV-appinu. Verðið sæl!